Masaa mavũthũ ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩkĩa mwĩw'ano wa kũthũkũma kwa vamwe, atongoi na ene nthĩ nĩmaendeeie kumya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ĩtambya yĩĩ, vala amwe meũkwata mbau maiweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũete mawalyũku maseo, na angĩ maitũla mũtĩ Raila Odinga kwa kwĩtĩkĩla kũlika silikalĩnĩ ĩla meũweta ta ĩvinyĩĩte mwene nthĩ. Sasa tumeona rais wa nchi na Raila Odinga wamekubaliana kupeleka Kenya mbele. Na mimi nataka kushukuru, tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Yale imefanyika pale Nairobi siku ya leo, kaunti ya Uasin Gishu, mahali president anatoka, sisi tunaunga mkono 100%. Tunataka kushukuru rais, alimtetea kule ng'ambo sana akimtafutia ile kiti, na wakati walikosa tu kwa kidogo, ameweza pia kuchangamka kuona ya kwamba huyu ndugu yangu sitamwacha, lazima tutaungana pamoja ili tuendeshe hii broad-based government, tusukume Kenya mbele pamoja. Sisi tuna support rais, tuna support yeye kuungana na kufanya kazi na Wakenya wote. Tumekaa chini na wananchi na wametuambia safari ambayo wanataka Kenya itembee ni safari ya kutuunganisha sisi pamoja, na hiyo ndio safari ambayo rais ameianza na lazima tumuunge mkono. Muungano ti mũthũku, nĩ kĩndũ kĩseo. Ĩndĩ nĩtalĩte kũmanya muungano ũũ nĩ wa serikali na andũ manetawa upinzani. Na yu nĩngwona ĩ hatari mũno, nĩkwĩsa kwĩthĩa andũ ma Kenya yu mekwĩthĩwa na mũndũ wa ũmatetea. Nĩkwĩthĩa upinzani nĩwalika kwa serikali, kana kwa ũkuvĩ nĩweekĩwa mũvukonĩ. Ningĩtyoka ĩngĩ nasye, kaindo kaa tĩkakose rais, nĩkwĩsa kwĩthĩwa aa nĩ andũ elĩ maĩ ĩmwe ĩvinda ya 2007, na yu nĩmasyokeanĩa ĩngĩ. Taĩlĩte kwĩthĩa tĩ macho mũno, na andũ ano makĩmanya atĩ ndia katika Kenya nithelete. Nĩkwĩsa kwĩthĩa 2007, maũndũ ala twonete nĩ maingĩ kũka ũvika oyu, na andũ nĩmavandĩlĩsĩtye akili syoo, makasisya vala ve na ũkweli, na andũ mavingũka metho na akili syoo syavingũka. Ruto, mimi sioni kama unaenda mahali, kwa sababu wameungana ni hao watu wawili, lakini hawajaenda na roho za Wakenya. Wakenya wengi hawana haja na hawa ni kama majambazi wawili wameungana, na Wakenya hawako huko. Tutaangalia mahali ambapo tutapeleka kura zetu, lakini si kwa hao watu wawili. Hao ndo wanasumbua Kenya yetu ambayo imetulia. Hii muungano sasa si muungano mbaya, manake Ruto mwenyewe na Raila ni watu walifanya kazi kitambo, na mpaka sasa hii natumaini ya kwamba Ruto bado ni memba wa ODM. Ile tuseme ni kama watu wa ODM wamerudi pamoja, na zile manifesto zao za kitambo, nafikiri wakizimerge na wafanye kazi kwa uzuri.